Abamenyi bamenyeta ensemo ya ensemeria ya Nairobi ensemo ya Rongai niko bayesokire na gukwandira chikuru ekyo cyane gatikwa somo chibwa Addis Ababa enseria Ethiopia somurai Mheshimiwa Raila Odinga atanyarite konyora obubui hasiba mugandire airanenka anyariko bagakonekya na chikubeka emiroberio yokobeka oburayi obuya anemonase serikali ya bono konekya buna bananchi mbachi konyariko babakoroberiwa obugima niko bego bamusabire ase chikuru kinene kirego cyo mwaka 2027 Mheshimiwa Raila anyariko bagakwa okoboko oyo mukuru asorongorega rogusia sekeruge kyo bora ibwense ande twagoka sane gara twanyora agatembe ya turure gusia ikira ande mozo meredo muramaja chaji gotoliyo bolinga kaimu amugusimore togenderi ngana ri mwamu mora yo Raila itochiete ko temekero bokeria era na temete ande na buete ko bwangorugya buete ko binyo kyumondoria kumubwachi kura isano igona temete ane serikali ya Kenya nyako ndega asingiya kumubwatsi paka gwikasa igete so ase mabu ya Afrika Kenya no ero na Raila no ali bono ndona tebi musikiraira anango kwanike gusi abwata abantu baye baba Timothy abako madekyo mu gusi abate Raila nebo no aira ne ka alige link keroro asuku serikali ya Kenya etakorere gas bono ndo akachi ba ga garungai serikali yetu ebete bono Raila gago jaga soime tuigatonyora magendro ndonda tebe ase ukubu kwa Raila Odinga ase kerogeke kya African Union nkeringa ntwa expected inga Raila nabu ntwe twaro chobo bui ande konyora tuyaliganiri ko banomogoko ase Raila kuba ekerogeke akini rende ngabagoteba kerogo kende gyonse kebwata masindano nkebwata omubui no muntu kubu Raila kobu taliri tangani Raila orabuiro oratemire binge lakini rende no kumia story ase Kenya andi abantu balinga tutoliti supporta chia Raila etoko muhariga ni Kenya Raila ne Kenya to chenge Kenya yaito erinde gendele igendo kene ngeringa naragote byo Mheshimiwa Raila onyendiri yako igwo munuoyo ango igaira na aso esense moya yo insani erinda sugumo morayo yoregeti akole bintu boronge ebintu matenena atike gokore bintu atariko bwatia sheria lakini rende kono tigairane abente opposition naende asugume serikali ekora magendera buna atakire naende ntubuno mugusi twa support Raila matuka mange buna wana nje miaka yonse amwakere chikura lakini Raila ngo chero tuwe bamuno mugusi bono igamati yanginate neine tigamubwatesie 2027 matiangere benteke konyoro bugandi serikali yechenche na bitogendera moto